Warahmatullahi wabarakatuh. Iko ado saketek yang ingin tanyo, ya. Ko Buya curhat bisa jadi juo. Kalau awak caliak urang nan mangamalkan wirid-wirid tu memang yo agak tanang jiwa urang tu. Nah, cuma yang partamo yang jadi pikiran di ambo sandiri, lai lo lah bacubo, ya. Lah bacubo lo wirid-wirid tu, misalnyo, kok sudah sumbayang bajamaah tu, bae batanang, bazikir, baco tahlil ke dulu. Namun emosi ko tetap jo tinggi. Nah, emosi tetap tinggi. Jampang ko ado, misalnyo nan ka taimpik barasono, lansuang mambludak no kate. Nah, itu yang jadi, dima anu no kiro-kiro, ya, istilah no, bakok ndak sampai takah kaji awak cako, urang nan lah mambiasokan wirid, manjago wirid-wirid no tu, ado ketenangan lah, maraso cukuik jo nan ado. Nah, itu yang pertamo, Buya. Pertanyaan nan kaduo ko terkait dengan banyak urang nan melakukan wirid-wirid ko, misalnyo bazikia, bazikia capek, gitu. Contohnyo, misalnyo kalau urang-urang nan yo, awak caliak model di siko, Buya, urang-urang Banjar ko, ancang bazikirnyo ko, baa lo ka tanang bazikir takah ko. Tibo di la ilaha illallah, ya. Iyo, itulah kiro-kiro, ya. Tapi la ilaha illallah, urangnyo nampak doh. Ya. Ya. Indak batua, tapi dari tadanga dek awak deh, ya. Iyo, tapi awak caliak tampilan no urang tu, ya sudah bazikir tu tanang urang no, bawaan no nampak doh. Iyo, iyo, iyo. Baa carito, padahal zikir ko kan sabananyo harus nyambuang kapalo ko kan, jo yang kuaso. Iyo, iyo. Itu kiro-kiro ya, mungkin mohon di anu ya, surah anu ya. Makasih Buya sebelum no. Iyo, iyo. Kalau urang-urang nan maamalkan zikir, itulah jaminan mutlak dari Allah. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ala itu kan kaji nahu kan tambih. Banyak urang nan ndak tahu. Banyak urang nan ndak manyadari. Maka ala. Ketahuilah, dengan zikir kepada Allah, jiwa akan tenang. Tapi nyatonyo ndak tanang doh. Ha, kan itu nan kaji tu. Ha. Iyo. Baa mangko ndak jo tanang awak. Ya. Nan partamo, ha, kito berzikir itu, iyo tantu basiansua. Dibaco la ilaha illallah, kato lidah. Di kapalo jantuang awak tetap menanti Allah, Allah, Allah. Ha. Ya. Nan paling praktis kalimah la ilaha illallah di bawah susu nan kiri, ya, di kapalo jantuang, dibawa ka bawah susunan kanan, kalimahnya la ilaha. Dari susunan ka bawah susunan kanan, dibawa ka bawah susunan kiri, ka kapalo jantuang, sampai setan batengger tu, illallah. Ha, jo itu dipukul. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tartil di alam sadar. Dikana makna, iyo ndak ado nan patuik den sambah doh salain Allah. Ha, la ilaha illallah, la ilaha. Bara kamampuan awak. Talok 100 yo lah jo daripado ndak doh. Talok 200 rancak bana. Talok 500 rancak bana. Cuma sasudah zikir ko corong dicari raso. Ya, dibawa ka zikir khafi lai. Nah, lidah ndak mambaco doh. Ha. Ya. Kalau jahar, tadanga dek urang banyak. Kalau sir, babisiak awak. Kalau akhfa, Allah sandiri nan mandanga jo awak. Lah hidupnyo, biaso-biasokan model itu. Bisuak diulang lo, bisuak diulang lo. Tahu-tahu dalam zikir, la ilaha illallah, la ilaha, tanpa disadari. Ha, ya kan? Andak tantu nan nyo ka baco, la ilaha illa, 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 biasalah. Nyo ndak di alam sadar lah itu doh. Kalau ban onda jolong baputa, masih bisa dibedakan. Ko ban ko, ko pelat ko, ko jari-jari, ko lah kancang. Ah, di situ kanai awak urang ustad ko. Ustad ko di siko kanainyo. Nan sampan tu lah ka tangah, babawo jo ka tapi. Ah, salah ko. La ilaha illallah. Kan batua kini la ilaha illallah karajo ko. Ah, ndak mulai. Inyo ndak di syariat lai, inyo ndak di alam syariat lai lo. Ah, jadi jan terlalu bantuak itu bana awak. Nah. Lah mangko bagarik lidah tu alah. Ha. Nyo awal-awalnyo dibaco oleh lidah, dicuriak oleh hati, dicuriak oleh diri, ndak tantu ka dibaconyo. Hu, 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 jadi nyo lepo dah. Ha, ndak masalah tu doh. Ha. Ya, ya. Ha, itu teori-teori dalam berzikir. Nah, amalkan pada itu. La ilaha illallah. Ah, biko lah salasai antian. Ah, cubo rasoan. Innamal mu'minuna iza zukirallah wajilat qulubuhum. Alah dah hidup hati tu nyo. Raso macam tu, ha. Ha, lah mangecek surang lah elastis, alah tu mah. Ah, caliak salah lai. Ah, tu Ustaz Yulmi jaleh nyo tu. Hanyolah maamalkan suluk tu kan. Ah, rasokan salah. Wukuf salah ke? Qif ya Muhammad fa inna rabbaka yusalli. Itu dalil wukuf. Wukuf sajalah engkau Muhammad, Tuhan engkau sedang memberi rahmat. Ah, itulah terjadi di waktu peristiwa Isra dan Mi'raj. Ah, model tu teori-teori. Iyo ndak bacubo-cuboan jo dah. La ilaha illallah, la ilaha. Ado teori-teori. Bialah carito dulu. Ustad punyo murid nan banyak. Ustad ko banyak jamaah. Nyo latiah murid-muridnyo bertahlil. Fasiah-fasiah murid. Kebetulan ustad ko punyo buduang beo. Ah, beo ko nyo latiah lo bazikir tahlil. Oh, fasiah lo beonyo. Ah, sobok-sobok jo ustad, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Salamat pagi nyo urang. Ndak itu nyo jawab, "La ilaha illallah." Kan luar biasa tu. Salamat sore, ndak salamat sore nyo jawab, "La ilaha illallah." Ha, luar biasa beo. Ruponyo malang tak dapek ditulak. Mujua sapanjang hari, ya. Malang sakejok mato. Lupo lah ustad ko manutuik sangkak buruang beo tadi. Ah, nyo tangkok dek kuciang. Nan punyo kuciang ustad ko balo. Nyo tangkok beo ko, nyo larian ka dapua. Tibo di dapua, indak la ilaha illallah nan baco dek beo lai tu. Eok, nyo kasakitan. Indak la ilaha illallah nan nyo baco lai. Bala begitu talatiah. Tapi indak la ilaha illallah nan nyo baco di saat nyo dimakan dek kuciang. Ah, manangihlah ustad ko. Manangih ustad. Ah, kato umi. Ah, itulah ustad. Ya. Buruang beo mati, buruang manangih, apolagi kok aden isuak duha. Ai, ko lo umi ko kadang-kadang lo. Nan den tanggian bukan itu, Mi. Nan den tanggian bukan itu. Nan buruang beo kito nan punyo. Nan kuciang kito pulo nan punyo. Kabau Aji ka parak Pak Aji. Nan punyo kabau Pak Aji. Masuak ka parak jaguang Pak Aji. Dimakannyo jaguang Pak Aji, tasarah ka Pak Aji lah. Ka dibayianyo utang ka indak, tasarah lah. Andak itu nan ditanggian dek umi. Aduh, aku ha. Lah salamo ko den malatiah la ilaha illallah. Sakaratul maut isuak ko indak la ilaha illallah, la ilaha illallah nan nyo baco. Ha. Jadi perlu dari lubuk hati yang dalam. Bukan sekadar beo ucapan lidah. Ha. Ah, baa salah satu jalan, ah, tu di antaro teori nan tadi. Supayo meresap ka lubuk hati, supayo darah satitiak rambuik sahalai menghadap kepada Allah, ah, tu teori-teori. Nah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, iyo bara sanggup bawa. Nah, biko bawa tanang, nah, rason. Nah, lah hidup hati tu, nyo lah mangecek surang, elastis nyo. Nyo samanjak mulo ditanyo sampai kini tetap itu nyo jawab. "Alastu birabbikum." Ha, di alam arwah dulu. Wa idh akhadha rabbuka mithaqa bani Adam wa asyhadahum ala anfusihim, alastu bi rabbikum, qalu bala syahidna. Sajak mulo diciptakan, ditanyo, tetap nyo jawab. Cuma jawabnyo dulu bala, nyo alun batubuah, alun banyawa lai doh. Kini nyo lah batubuah, lah banyawa, nyo baco bana namo zat. Allah, Allah, Allah. Jadi nan karajo kito, nan mati-matian kito malatiah tubuah jo nyawa. Iko nan barek karajonyo. Sia nan ngecek panek, iyo tubuah. Panek den, dingin. Bangih ati den. Ko. Tubuah jo nyawa ko, kalau lah manyatu kalimah, darah satitiak rambuik sahalai, lah mahadap kapado Allah, tu lah aman. Itu caronyo, yo. Iya, iya. Itu jaminan mutlak Allah. Nah, tapi baa kok ndak tibo? Ya mungkin cara pengamalan belum sesuai dengan yang diharapkan. Tapi jan lupo, dari segi pahalo kito lah dapek. Yang salah-salah beko, la ilaha illallah tu dilatakkan di anak daun timbangan, dilatakkan bumi nan langik, barek jo la ilaha illallah ko lai. Jan sampai baranti lo tu. Alun dapek ko, bisuak ka lai, nan jaleh bana lah dapek pahalo ko. La ilaha illallah hisni. Dalam hadis kudusi, la ilaha illallah bentengku, kata Allah. Man dakhala hisni amina. Siapa yang mau masuk ke dalam bentengku, aman. Masuk ko nan kaji. Gunuang Marapi dimasuak ati ko, atau ati dimasuak Gunuang Marapi. Sagadang tu Gunuang Marapi tabalintang siko. Itu karajo tanalah tu. Karajo baramal. Nah, itu salah satu contoh-contoh teori. Amalkan. Itu mano kan. Lah tarasonyo, lah hiduik ati tu nyo. Lah baco surang tu nyo. Maraso cak lai. Dirasokan, dipandang. Wa fi anfusikum afala. TV di lua tu tonton lah. Tapi TV nan iko jan lupo manonton nyo. Wah, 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 wah. Ya. Tu kiro-kiro yo jawabnyo yo. Terima kasih banyak, Buya. Terima kasih, Hilmi. Alhamdulillah, terima kasih banyak. Ya, Ya, silakan amalkan ya. Itulah langsung babarian tu, ndak paralu anu bagi tu, amalkan. Iya, iya. Insya Allah, Buya. Iya, Apalagi Ramadan waktu banyak. Waktu kesempatan banyak. Amal. Keuntungan tu dapek gak sesaat jadi di Lailatul Qadar. Pas sadang baco la ilaha illallah. Mano tahu Allah membukakan hijab bagi awak. Amin. Amin, amin, ya Allah. Amin. Amalkan, amalkan. Amin, amin. Iya, Buya. Ya, makasih banyak, Buya. Ado nan cukup menarik bagi ambo nan Buya sampaikan tadi adalah, walaupun alun taraso dek kito, tapi jan ditinggaan zikir tu. Iya, betul. Nah, itulah kadang kito maambiak kesimpulan sendiri kadang, Buya. Jadi, taraso bahan nan kaji tadi, lah ndak dihino urang tu, tapi kadang kito sendiri mahinokan diri kito. Lah banyak zikir lah udah iko, ndak jo taraso. Iya, iya. Awak sendiri, iya, betul, betul. Itu awak sendiri jadinyo. Jadi, iya, tu, masuak nah kaji tu, ya.